bia Jumapili chinsa isatu n'enusu cia butuko nabo igwo mwiro omurubiri okubwatia nigwo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Asibano mbuya mono omwanchwa omurigereria Ondizi TV obwansu bw'omugusi egetaseni kiao nambe yemo hiachire nkuma ime na isiko ya gusi kogosemia gokomanyia na gokokya boigo omwanchwa ne omurigereria eye igekoro kwa Ondizi TV obwansu bw'omugusi astogokoretera amang'ana bunakoreng'ana okoganikwa okore na bunakoreng'ana tubwate obumanyi bwekerengo keigoro ntwe buna Ondizi TV. Karibu nande sana asomororito bw'oborema oborema ase oborema ase obogima n'omoroberio okogochera kira rituko bune ria rero n'echinga kimwe cia rero gokomanyia gokwerera gokogokia no gosemia amake ayarengete oborema amona abantu baito baria bamenyete oborema gose bare birema omwancho murigereria rituko ria rero nimbwate omugeni ase studio oitoche gokwana nere amang'ana make igoro y'oborema nabo igo nimbwate ensemeria y'omugano osokoro yane nabo gatogokorera ninchi gotwara ensemeria yeng'ane entwoni ase oborema nyuma ya yonsi omwancho murigereria nabo gotoikera gwetera social media pages chito Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News namba yesi merobu na botambe ne yerega abo ogotwakera gose otolikere message ototebie ng'anaki kwarego chokogani tokore libagaria bande bonsi nje no morali o Jared Wilberforce ngo kwaregania asomoroberio yoiga weli tukeri gari rero omugeni ase studio tigamwarigania totebie rieta kurwabo togenderere nkoletero mugano sokoro toirane gocha sembeo tugambe tobeke ngambonse yeri tukoria rero igo bono omwancho murigereria irachinga kichiao gotsoncha na komongera Ndizi TV omorolito goika omoelio karibu abase studio mbuyole bana mbia bono ayeningo naende ngaikwarwa tagani mbia mona singinchuko ngarigania amarieta ne nguru kucheni mokira rasugu enkayane nigere monyerero what matango rokesheni matango sabrokesen itutu chache note karibu sana baba aiga no Ndizi TV noyo noromoroberio okoro kung'o borema ase obogima eiwe nka kabisa bono ikaransa no boremu oyunga no ore Ndizi TV naende bono no tore mabono ga no kugamba ngwa katore mbaga kabisa ga tugambe igoro yebirema wikero mwete nyaga twasemirie twamanyire na twagokirie omurigererio itoyo ri kurusiko garia omwancho omurigereria bono tigankoira asobwango asomugano osokoro yane mwana osokoro yane buna botambe sokoro yane nabika bwo kenyo oyo muraire kobono tutigete no bosemio bonge ngakie yemo sokoro yane akandangeria omubasoko wagete omurose yarenge omotienyo January sokoro agantebia tokaira chiombe roche sokoro gabwate chiombe chitalinke nani sokoro chiombe chia bwata marieta ngotema konyore nere ariko kuritei igende yaro kunyousi engombe nere tu ariko kama ariko kunyamotika nyabarati nyasero nyangera ne chinde nta inyore sokora gante biara bwato mote toko bechombe gochiroche katoko genda sokoro gonte bia gokwera chombe roche toikore chombe roche gokirete kona gorutoro moino kona kubugiro mororia egere nalie ng'ombe koigunga eno monyene basi bono chombe gachi kona kunywa mache sokoro goto ikaransanse yo mote honte biara ense ne bwata mange kokina buna botambe ninta getobo musacha no musacha no yogo sacha mokungu okunga ntegereya sokoro agante bia ngakie yemo basacha mbale babere ase kenyorogi ase ito musacho yomo akabuko na gochiera omongi na bomosani oye pembeni omonyi gwete akabarinde ngosari enka yaye omuriro omongi noye mangana yakagendera se kakitari geke umusacho yana ko ngaya nyarebo oli musani o no mongi no mbali bosa
kobona achikwe boli ndi bano bagocha baumerana kondoranche nkoboka mabina imukio musumena one nagenda ogochweria bakamotebia omong'ino gakogenda roche gakobeka endagera epeirime einde okobera omusani oyo gochiroche omusani oyo okoria einde nero omotigera chisani chirinsaria omong'ino okire nocha kuoya basi bono omogaka oringa keyema agekora omorwaire tachimeremo akabutaka ense wika ya ranchi omong'ina ogoteba tigaminyoke roche kana koragereria omoire eikima iga akona kobeka monwa omong'ina okoimukia ndoo yaye gose epeiri yaye tege roche ani ekene ndagereria no ere ime ogochi okobeka ase omotense omotore korokwa omokina bwango kabeka endagereria nsaria omogaka oyo niga amorunyuma nabamuroche unabeka endagereria nsaria okorora nekene okorina omotori igoro nori ogochi ogocha koreka eng'umbukeria okobwata endagereria okoria omong'ina okere nokoichi sani omongwana oyo egento akorete gachiete mpaka ase omogambi gose omoruoti bwa ense eyo okomoteiyo omoruoti ribaga ndaita omonto akwe nkonya rote kumobori nkimo okobuna otanyuma rwa okomotebia omogambi nyarebe osariri bwone kiagera igabwata obosani n'omong'ina one ase omorugi one omogambi okomoboria ng'aki bono ndache ngokonye kiagera aba nabanto abanene na ichiko ndiri konye bagonere nki bono ngocha gokora okomotia omogambi barange none barase obasibe akamotebia mogisangio kong'ore chiri bubere igesato ngokonye kiagera ichiko ndiyo ndigi enchera yane okogokonya kamotia omogambi nonsaba ikomi igo ngokoa kamotebia sawa ntegerere mbora nkwamanya sago chiobeke endagereye ng'ae bono genda naende mopime achiabeke kogotang'ana omotori igoro buna agocha atike endagereria nsaria genda orete esani eria orere ng'aki ogokora endagereria oyeburukanie binto binde iga nonya nobonyira kai ogokumia ng'aiyo ayio naro nagotebia okore egera omong'ina watigwe motware omorembe nenka yao mogaka oria okomotebia ingekora egasi omogambi okomotebia getakorekti ocha ontebia ntiga oboruoti basi bono omongwana oria okogenda ogokora buna omogambi amotebetie omong'ina oria ogocha omogaso oyo omotege okobeka endagereria nsaria buna agenda mogaka oria ogekora omotori igoro ogokora buna omogambi amotebetie ori kagocha enchara emwagete kumbe ebiokoiba bikare gwansa omwancho omorigereria ogosoa kobutoneri endagereria monwa kobono gakona kora ng'aya bori endagere nonye nkoria nsabo nombana bakorete kemiro ng'aki nsaba iga ogosuka gochia ensemo moino konasuka rimisuri riri kona komobwati ocha kuminga ya bone gento kerogo nkombi ng'akende nkeri endagere ng'ake bwango omonyana chikwechi chiaye ogochi kogenderera mwancho omorigereria okonyora bikone kuru bokimansa ogokuminga omokungu oyo omogurosu oyo nkie kagonkorera tare gonkania egekana akamokonya ebinto bianarire nare komonyora ango namorabia chagachie sa abanto baito bachiete otige ebinto biri nsari okogenda omong'ina okore nache kuoinera chisani chiaye okonyora chibwate ebikone biria okuminga ui banto baito nkieka omonyandosu oyo ankorera tare gotiga endagera yane ankani ng'a twatiganire egekana akamonoria omonto nanyorete onge ekenyansi omonto natonyeti togete rero egetore ekiasendete otagachie ase abanto baito bachiete nare komonyora igo nare komoria omokoke motokunere nyoyo ogosamba mong'ina gosabusia emesigo yayo okogenda korwa rituko erio obwanchani bori bokaera omogwana oria akarigia omogambi akamoira bakaria endagera bagakora muna bagambete sokora ntebi yara ense eye menya no bong'aini inoro omogana osokoro yane abika bwokenya oyo amoraire
basi omwancho murigerie koro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi no konyole megano yaito omoroberi ora sembe abona igokoro kungoborema ase obogima ase bono toicho saka ase ngambo yaito tobwato omugeni ase studio omongina Jenny Mokeira omongina Jenny Mokeira omwancho murigereria ero omongina tari mareti ko igona amorete studio ase ngencho abwate liyanda neliosa abwate ogwancho kuya gochia asa abantu baito abale no borema goikere ngonga nkabwoye asa matuko na manyiro omongino oyo mwancho murigereria nenka yaye rero igabwate omokorie gasi nyumba onka okomokonya omumura bwechinguru kabisa omumura obwato oborema asa uri bitango konyarikana ango ntwacha no muro ya studio lakini ase kipindi ya kabere igotogocha kogenda nka torore buno omumuro iyo agokora emirimo na mwande tomongina Jenny ase studio egere tukwane tugambe tunga kiere bone goikera na ndere nkiekarieta abantu bande batararia goikera achire konyoranga abantu bale no borema konyara bale komokonya goikere kerenga atwarire omokori emirimo ori no borema ase emyaka gwetani nse yeta tai gwetani 5 abiro komokorera emirimo gwetani abo mwancho murigeria igabwato moremaru bagokwana rere buka baigwana mongino tachieti sukuru yemirimo eri nde Joshua utagochokora lakini abwato omokori egasi bakuigwana akwelekeza agosako akworokeria na nde baigwana omongina Jenny karibu na nda ase studio wate banga yegorwete Monyero Ward Marani sub county omongina Jenny andake indigwa achagete ko twaro bwamati nabantu bale no borema gosebirema tochakira abantu bale no borema otambe nimbanjete achali shinga kibale male tunkunga nalinde buya tutogenderete ngachanganywa n'umwana uyu onkorere gasi utari kuigwa utari gukwana and nari mari tukuguru ratiga mwana Dominic gabwate multiple disability okoroka ase gesongo oborema gwetani obomo gwetpaka kabere ari mari tukuguru tari gukwana nande tari kuigwa bono nche kwamanyire nche ngukwana nde nche tindi korora lakini gukwana gorongo korandeki ukwana onde bono gwachire bonyore Dominic tai gukwana nande tari kuigwa na nare mare tokogoro bono gwa likire Dominic yoyo Dominic ekero na monyorete konya nabere ngulika abantu abamura bakuigwa bawo kori gasi bawo kwana onekere nacha konyora Dominic konyora no mumura getanari getuchiete ngahumira Dominic para nkatema gukora communication kana kora communication yankaigo nganyora bwanchiro chirenka achanka bona ndinga cha korengerine kirene komotebia ngani mutegeta chankorere gasi previously gari ngo motegi kwichinguko igonko mumaete kuno motegi wechinko kolita ngani bono wacha komonyora para anda kene ungago chigote ose ungago akurukoteka ono nga tugachanera baka mwane bono asengencho yo bare marubwa ye bwoko yugo gotaibu no gotakwana no bare mabwoko goro tare ko free na bantu onegera na mole tanka the first day nkatema kwegera chisaini choko mutebina ki nocho anje onkorere gasi nkanyoranga chisaini chiane ochigure ndo itabiri iko ngore ko isandi kwari kwegera ebieka onare ko kwana buna bono onda kwane korengera lingotango na besaini yari ko baiga unura usumu umuntu mburekera usumu umuntu ko musuma kwa koroko bako gokoraiga ida sasa ini ekokora kina ekwarra kya tindo chimna gwakora okay umwancho muligeria na baru wono ekera namweresa igo nkamuburia chibese ile nganda moye akantebira akandika kumbe na chinde skuru asinini akandikira soko bokoiga nkarora wono ngamakorengera lina tiganda moira mugondo arantwira chinsi yaga ndaranga kyago Akiago tu jinsi yaga
nkaenda nkamuomora akatuchinsi akabune machine paka nkarengerera inaki mwana uyo ni nanja ngamurike esibitie yago korere gasi tago cyo buya komoro tago cyo buya butoro koboko ande bono ngachaka gutwara ubwo ubwo inkamutiga akagenda soko mambi ngamutebyo choche sisaini bono ngamara sisaini mambi nando choche mambi ngirete nganyoro koreke ochire asenge njobona atari gukwana iga esa undidera korusi una ngombera no manye ine ngombe ne bundera buke omanye inebu ngaiwa mwana windo chochire ngasoka isiko ngakwana nere umugakwa no kumakombolia ngi watebeti mwana yacha gokora kamudiri mwana nte tankorere gasi na kiawo korere gasi umuntu tari kuigwa tari gokwa ino mugako bono kuminga muntu tari kuigwa tari gokwa na kiacha korere gasi nkaga wa ngi mutebie gasi eyo down to 2014 karati iwa Dominic abire nkaria miaka egwetania 5 2014 alingeti agachaka gocha ningamutebi ngati yumu gakwa nena ki ndagito kuri gasi no mwana uyu igobono ngere ni maga igobono gari ndo chitiko discussion yende rikwaga mbetenere mugako utarenga aware ndikama itekende naye bono kwa gamba na Dominic mwaigwana ngabono Dominic nchuo kore gasi mambi bono ochiro nyori mugako no are nari ago kuminga ngakibono gocha gokoraki ocha gukwana nere ngakiacha gukora kore gasi ataigwa atakwana mama ngakambuli nama itechibese nama itechibese because previously kwanyo ochiro ntegeire muko akangora ke saini yechibese ngangire ngachingana ngamwarende bono akantebya sawa iyo ine gasi yawo una wanja kuri ko mwana uyu yande tinyi kumangana tinyi kumangana ngaki ngabose mweta ni nere mwiko igwana igwana ngana ole chibesa mwakwane tenere echura echia kwane tene kigwa kwa chi understanding na chicho ngamutebi njeni understand it abantu barobole babwato bole mabugo taigwa no gotakwana abantu abange baba boyete sana kiagera mbai komanyanga india gechigwa na ende gusegenteke na motebi ne kire kyobo maene muna bono chisaini njire tumanyete muna twabira sobo gimama tukamange esa nero rakore onyoro umuntu lyo gechigwe ayota kole diki ayota liawe umuri ri akumetinga ayena kibone kunyarekana umwana oyo ngwachi gutwara bwoba obabantu bande bakoreteki babwate wekirekera mukamurusie para mbago kamwekimwao ngwabwate ngwabwate bwobonde kara umira nere para ya nabwate bwoba bonde singinjo yani no muntu gete none kero moko banere oko kubanere ase bintawo kora none kera kugamba bone kera serious kukugambia iga yani ago kogoki kukugambia ngo kamole story kabisa kwa story kabisa tuwase kabaka tuwagunise na abantu bande abantu mbale bamanyete umwanjo murigereria ngaki nga umuntu utari kuigwo kuno goto wakura nje bono nari ngo murange na kuno goto turi koigwa o se kalendo manyanga igobana kana kuno goto na kwa toigweti tari koigwa tukagenderera Dominic akachaka gocha bono mwalimu era kante mugakona gantebia bona ye na yura manyene kimoko nere gitinyi gumangana nje ndwe toropi anyene chibese ngakyura mwe igoko mwa chibesa arakana ngayo kumanyira ngukani ngayimoje ngakyo gwetera gosora nagira abantu bagotebanga nekene amolete tumwe bese ngateba nimanyana kinda koreki nakitura mwakane chibese Dominic agacha tafurungi ditweria chite bono mugakono sokire ruchire gasi ngachiko moye chai akanga ngamuira chinsi yaga ngende tangana tangata wakora chinsi yaga atangete kumburugira kanda ngamwasi gitaringe ga chinsi yaga chana chiba sana ne sana almost 2 hours okorire piko burga pipi
kai oyonka kai echaero gangete konyu chaero tajueti ngarosi ndagera bono turenda sindagera no bwata abana na tarire garia na rorire no bwata abana na ende chinyaruka amba murambaro barobwe mbata metiko runka iganga bono mamore tiro monto tutaikuna kyago kwana omonto kugo bwato bororo abana omugakero teringa bono manganawo abana barobunki banga kibakora abana nabo abamo babo bambikire chinguru komenya na Dominic. Aha. Ate oso muchakano. Mba bwato bwa basana. Kozi rio yari kurusia. Na bolire rio kuondokia. Ono muna ka my last born. Kana ko kari kutamagasho abakanya. Lakini bono with the time bakanara. Bacha konyoranga ki injitore nere inki atara nkora lakindi. Ayera gwetera achikomogosera onya etara kogosera omwancho murigereria inyorango mororera sembe gokoro kwa oborema asobogima omororero kogochera gwetera gitaseni kiao nambe yemo yachire nkuma ime na isiko ya gusi asengencho komanyia gokogokia na gogosemia boigo mwancho murigereria inyoranga nabo gotonyora gwetera social media pages chito bono numo getoda social media pages bono ntura ma social ke gusi gose na kijigale korokwa Facebook yeito igere Ndizi TV News Digital na boigo YouTube igere Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News. Sasa studio litukolera lero igombwa to mongina Jen mukirira sugu omongina rasugu igo namureta asengincho abwato mugano bwato mugano ore mugano bwakogokia mono oyo ogotweranga na kiere egoikera aremeretie na gwanchira na gokora gasi no monto obwato borema ase emyaka imwe oratere gosenkuru mwaka wechiri bubere na 14 mpaka rero iga na ende buna endrete gotweranga omwana oyo obeire oyibo konyo konene asare konyene kiro mongina Jeni asengo kubolinga gosto kwaniranga abana barobwo omuchando bonga kiobete kwaeresanga omwana oli omokepi tutaraenda so mutimoko erega ari gotamamba koikanyaro ogocha konyoranga yaya mamere ko bali no mungwana oyo ngaki ataramogostera andake abantu bande baisika korratore abantu bano no nchekero na rengo mokeiga ngochi gokorera omonte gento na ngo mukabaro se pera nali nego gotwero omonta mapera bate bagaki ngoyo tomo mwana ya mapera igoro tabugati mabera tabugati ki aye engane ye garo kwa Dominic emeremo ekijirani chia ona kikware konyara ko ba kora baitabirane nga Dominic kwa mulika naenda asobuya na tuarte challenges awa ngonte ibali ngenga watch kulika to miniki umate buna bantu batari gukwana batari kubuna babwatege chongo umate buno weta ni chibese cyayo umutienyiga okora biri ayo no okora bibuo kale lakini lenga manyanga ki pole ngora na boto gocha kurabana nere enje bono lakini ananje nara twara tuboba igoro yechibesa nga make sure nga umutienyi muno ko eraiga chibesa cyayo nako deki kwa moire na moire chibesa cyayo wana abana bane bagacha bakamunara nyuma batara monara ekere twara ko moenda gira ari kwanga kurya bono ngasa konya kumanyanga ninki heko gira kwanga ndagira agacha kanganya kwangoro kesaindi tukwiri monga endage ntitindi kulindagira umuntu abasikombekereso wano kirira abwo umungina Jeni bwatera abunga Dominic akabanga agaza gukoranga tindi kolindagera ekiana bumonta base ko kombekire gente ndagera imo mwancho muligereria ekoro kwa Ndizi TV obwanso mu guseta toda somo timo ko mungina Jeni toko irana tubwatera abwo asendagera nesumo togendera mwancho muligereria umururira asembe gukoro kungo bale maso bogima nabo igo nabo gotonyora gute social media pages chetu na gote birikale YouTube Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News Digital nyara ko bago gototumira okugani kwao SMS gwetera namba itejire gabwe screen ntagete bono togenda somo timoko bweda eke ya moiga tonywa macha kabirira maiga echire nyweto mongina Jeni chata kugira muraga iga tokwira na sembe tubwatera bwase sumo togendere go chimweno paka munachite kubwatu go chiechera gotu erra tole
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omurigiriria bwe televisioni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonikira ndekerene negokorentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi aina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikire boniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerengekenene ky'umuruburyo bw'omuganone no kurwogusigeta guchie sumuntonde eriyo nera nyare bwetoma gwekebirengo byigoro. Brighton Makori nigairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinse ibere cyabutuko naboigo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinse isano nemo cyamugaso. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga buna chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo nerya ya netball chi socks chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byogo korera chigosori.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Bas mbiyamo nande omwanchwa omurigeria nyuma y'omotimo komoke kero twara nyura amache gabo twerene nda sembeo omurorera sembeo igokoro kwa oborema ase obogima omurorera kugochera kirenga ki nebiro nebyarero iga gokwerera gokomanyia kokogokina gogosemia igoro y'abantu baito bari no borema na mangana ndonsi pi alia arengete osatungeti abantu baito abari no borema no murorera gocha gweterege taseni giteke mogyoka nambe yemo kiachire nkuma iminaisiko yagusi Ndizi TV nande korokunga obwansu bw'omugusi asto gukora bunatoke manyete ase ngenjo yokogokia gogosemia na gokomanyia boigo omwanchwa omorigereria litukoria rero mbwate omongina Jane Mukirera Sugu korumonyerero ase studio omongina Jane Mukirera Sugu igaro musani bw'ebirema igare omongina ase kenyoro kiabo ngona gukora research ciane iga ngonyora ng'omongina oyo gari geto omonto obwato borema naende babire nere emiaka ang'etano gwetani etano kurwa mwaka chiribwere na ikomenya wata yabona 2014 iyi mpaka rero ne emiaka totebe etani tato mwabere na Dominic omwanchiwa omurigereria ine ngana ekorwa moyo mono asa abantu baito abari no borema ngano eno yo tachitie skuru mateka na renge gokina abantu bande mama gare ko ntingo tachitie skuru igo gocha ko omuntu bose kiagera ayotarra to konyara gokora kebarua ayotarra to konyara kwa rori mote ayotarra to konyara kungura makonge kumbe ani abantu baito baigokira amaiso baigokira amato ngana no muntu obwato borema na bakonyara gokora egasi ende yonsi eria ekina kyo mwancho murigereria kyanyarete kwa kongo moyo gwekiranka murigio mungino Jen na kumubwata ngam kumatenga goikocha ase studio otwerese naendo abagusio moyo ngana no abantu aba babwato borema mbabwate engencho na nabonyara gokora ebintu kubua kuyakubua bona abantu bari bande batakora bekitara kwana ko nkugekwana le bono mungina je ntwatigera aganga Dominic akabobo endagera akaindicate gosaga tebanga igabwato bobe kiagera nabo montara mubekire esumo yo yanginyori ngana incha matuka maega nje na karagire bose basubati cyangwa ntwange tukora bose babona abayiseke abeseka bakega bangenda ntware nzara imetie nyene iyi nare kulia sababu kiracho ocho polisi ko ya krato rura se kamera ningo te bingi nangirita basubati rano babasani bana bange bono bwangire kuragire ndagrote ne suma kwobwa na kibono gwakora kwa mole minga to kumubekera sumo go se muata ko bekera sumaro bono na ende tas falas ko bekenda ekara ngete bibono ngarengere no mono bona ko ende gasi okori gasi tata giti kuragira bono na sobo anversor kotebanga mbaringi ensi buya watebanga mbaringi bono go mwatu gatenanire bugimo bwakorireki wasukira ha bono nkaranga boni ntongo kora igonko bekendagira tuachi twari nere ende amanye naki endagire yonye kingo konya kagukwa mwensi mogoko njirende ngoku bona akara korangori endagire mu materitoragire agokumia okumia mu materitoragire namubikira namusukiriya sineniga kiza kinde bwanga pipaka na arengera ringa tiganduo osenali rina tigairwo ngoji chamanya no mate within 2 minutes yo akire ntukiri course okay dojo mwana urire ndage nande bona ari kuriera asa tambi talianga na tari sabantu bamuroche bona ngachanganya kumweberera ngachanga mureta ange na se digite toro se disco minto ya emesa nero na mubikire ndagera roro kwa mutigero na mutebi ndagera iyo na mubikira kama cyo wisaba macho kunyunje nagenda bwe korera kirege nto bye kabwe isabia ngoji gocha nanyoro uri ndagera iri uyetigaiti pone ndo gukora onkori iri atigara egere naliara amanya ndagera iri kubikusu omwancho murigeria bwatenda tubwatirire ko mungina jini kigera eganga yaitoga no gosemia kumanyina ko ke omwancho murigeria Dominic igabwate gento kuruka sege songo are ko igunga gatigire igare ense ya ebweka gani ngano eta yesumo itare koranga abantu mbale basani baye onye ta yero so ali pera igoroto eino mochando omwancho murigeria okobera kiro omonto oyo ore no borema kwa mfano njena gotengana rekora bosubwa baiseke lakini wali mumanyete basubatina basani bane nande bankonyira asa tambe ko bwa murai ko muratinda bakana
njina rekoranga abaisike bara abantu aberori kenda toke nkoragera abandi geretie yani na rekoranga nendo ya kawaida endagera goseno bokima kubutuka na kugunse inkoranga abakoranga bone singe jata ikorra na kiakoraki na kiyererio bokima bono basoe goseka onye no musori ontonyera inkoranga bono barango ya tarra na kiagero korage ndo kieke so ngoikirire ngaki kwa mfano ngachangamanya kumbe no yoroche buno mungina cheni ngoikare bwetonyerio musori ngoikare uyerio bokima ngoikare none sanya bata ko yakorage ndo kieke yagwa igongonye kugwa na Dominic nerenga ketengana kieke kiarengo muchano ngabantaba ntai gunki bakugamba ntamanyankire barengeretie nabanya bakoraki bagonkorera bube igendo gyakabire akamenye ense yatokuruka sege songo akabo umuntu isolated akabinga igerustaneti na guyata na kuresa abantu bande bone karate gali ndagera gwacha kwa nje ngocha bwana nali lakini njendi ndigari takuri takuri pi lakini yaro gotigaria ayekwaria ndigari nalia inkinkuriera ndete morente kapisa paka arolengera no muntu na no yo muitari bone kera tuikaga igeseti isiko ngacha bono ngabeke ndagera angene chikoni borogomborto beke tangene chikoni gokosa kuri chikoni ke birombiro konyora gabo ngamurangiri naende bono gocha gakana gatabaga buno ntatacha nganje ngabeke ndagera ngamtebi njuragire akana gocha ngora yani une ono kororeke moni kiabande una ke gotama ke bona ukira pus kiarigereria anigia suka maega kenya gocha ngacha kanyoro ikire gabo ke muntu ngocha abana bane bono abandi babungire giskuru baachire bona bakamanya gutwara abana ba I don't know ngakia bete bakamanya gutwara ubwanjanyo bonene gochiese Dominic ubwanjanyo bole extra ono nande buna batamurochi igo bakumanya nga development teringia okyaro muntu buna kubo skuru gabuna go ikegari para iga Dominic no ali no ali sawa nande buna bawo ikakaiga baringa bakumukwani ngana ko bako ira yoga igo bakumu hagi kapisa bako igubu ya nande bamutetene na igoro tura wakachibicha bamanya kwa kuchibicha nere babeka se chimetandao social Facebook wapi jinde bamwake itukeriwa ndo wocha na bakonyoro moretere t-shirt ndo moretere rongi bamwake surprise amwake surprise mama genda kwesi bio beke cyange cyo chiche chiche to waka chicha mama kubeka ese bicha babeka kurubusio kana kwaruka kurubusio ngakyo selfie no tuna kuruko na kibono ndatebe gento ko basesi mi busio screen yes screen weka se screen saver weka wallpaper weka Dominic Dominic wana role wese uno woke simio monto Dominic yokororo I think that is very great aina mangana maya manya kwa moisi mieyo bweroro na kara no ituko limo ngata Dominic rero ndetote bona matem kwale Dominic taiko kwana taiko koiwa lakini watakira tere onda tatere ona akamenya kwanza bona gotera akukora gisaini abana bane bamubwatete kero muntu amubwatete ne video agotera obeka lirunse osasimo koraiga because ntwaje to kumwire kanisa bona abari kuri bina to gotera bana era no mauja nyomba gotera kuko akukora gisaini tu bone ditukeriria manya ko bari ya togoka tose omwancho muri tukana ligi yaga Ndizi TV obwansubo mu busi omurori bobolema ase obogima tuli no mungina gender sugu ogotweranga bono Dominic nero mokolie gasio na ndege ntemono oikira asaba ngotenga bono tera tugwake chi video igano aika bono so akole manainwe none chaonywa none ndagerori one obere flibono litukerimo kwenda naringe sabari ngamutega kirero teturarega kana gateva tinkura kisa ini bono chiri strong kabisa atikale bweka gose batikale naba no mugaka ngamutebyo kurara oruge muragere mambyo boko kame akarakira bono embu yaye neringa kerakirire bono igo ganja
kera kirire ngo bwanjire egenda tanjiti mugukanania agukana pira agukana agutimuka mena mara atiane no lakini ande kera gutiana mono nane ko yakora ngo charokora ona akarara kana ngaliki mattress ngamubekera chikoni getana gyari ngororo ngamubekere getana ngamwarira marangeti biya mumte apa ndio talala na ndo bono we don't know tuma dingi kegendrede eka to kwana to miniki ego swari to kwana okay ekera mo kwana nere mo ko kwana nere swari by the way kana chite gari nkara no muga ke kera ba kwana nere muga kene nga strict ituko ndi yako mukwana we enda fanya ile we enda fanya hii bwana bono nkuminga ki Dominic yoyo chisaini ne chike gusia manyete na ni mukwana nere swari lakini wana kako mukora chisaini konyora ngo mukora chisaini nere swari ona akarara okora alilala vizuri karara bia ambia kaboka kama ng'ombe akakoreki akarosie chai akanyu ngacha ngamutebina ndero no kuraraga agatiana kamena mara wata kuraraga lakini ndakarara lakini akarara ono zairo boyo onka ona agachaka ko bona abantu bona bagachaka gukumi bona paka no nyesobo acha bona so bagachana ki yungano ya jiete tanya kurara isiko rero na yaraire yakara umuga kali yaraire aitire saa 12 nina oyo ya mami mama mwaba ku Josephine nina ki Josephine ngaya nga Dominiki taira nete ki mate Dominiki no araira ngakiara ira ngakia nyali kanta karara ga oyo tanya kurara mu chiomo tanya kulindagira mu chiomo ngakia nyali kanta teibono rende no ari ya nyali kanire no ari ga teibono no ara antebi nabo tato mwabantu ma ngiche kiara rero nturairi tuondo kwa kanyo mona yaraite ono Dominic from Chinga Kichu tuganza komenya na Dominic bono tuganza komenya na Dominic egmwana nda kweka na lechete gari korosi profile yeye ntwakwana tenga kine Dominic abwate tuwe anyore tuna basikali agabekume ngakenya lete garta akabwatwa na ndenki atari konyara kuruira abantu basobo agakurwa ye gusakarwa enka yo mwaka jondera sugu buna nabwo abantu baramanye gose baracha ko mukonye kirabwatwa ngaki Dominic akituko bwatwa yotwa mwana mu chivesi cyo musara Jones kaenda kurasi barama makei gotu kora kanda akaba influence n'abantu akanywa amaro kerago chanka ekyatanya gukora akaranga bono mucyuti ngo chikiyagara bono na asibire soka para anyole gari kurukisumu akarambora okoboko agasoe gari tauni kawe ka tauni kichokora kikamugwatira iguru wewe yana kwate chibese I don't know what happened. Bono ituko obogakia njema nyetezo bakali. Naso baba manyete ni ngumbwari. Bono obviously akarantaro jito mini kitindi comfortable. Tindi buya. Wekamanya saberete. Ende manyenga ngucharo stay gucha. Ngaboka very in the morning kana so. Tomini kinara ngayaya. Atumate ntungumbu akali. Atumate ngumbu akali. Ngachikubura bonjira ngaterunga iga kogete. Akoro njeri ya gukwana. Kogete chisagete kururi nturamorora. Hano nkaiguna na sale kirobo ngo. Wewe. Aigo sumano ya chiete. Ngagia chiete. Ono ngaza kuchandika. Ngamenya koimuka. Kwana nalinge tawo. Kaimuka ngende tawo. Kona iketa onale kogenda itierio kororo mwana no mukoti school ngasoe gari miye kogenda itierio ege tukete kamanya wantaina karaika na bimete yanga ali kisi mattresses ali senti chutimaya na bimete yanga oro ngatabatika ngende bakalia ngoleki tole yanga yana ntabi umefudi nyakwanda serie yanga ngocha nyore ya tayari lakini imeyane na bicha ndikitenga ki Dominic kitaya witi tayo na intwe ngayo mwana yachi ani tindi buya kono na natike tenka tinyi godinga ni nke ni na nyi tiketa abantu bana ngi ndojinga mwana Dominic yatayo kirete imbia weke taoni ngoikara bugase asefu asoyonde asefundi ukwane fundi ngoko
bono liringo kwa ne fundiga ngochugoncho ko chimaya banya Dominic ate nino okay ngomanya gukuminga ya narama ngana oyere nyasao koliraya mwe Dominic yakuru abegete gutigete jacket lakini abaisa barirete taraire toro ngaenda yukaiga na kumu wania kajugoncho kakachikondora agantebye enchara kamugulimi yukuru agantebyina abasikali bambwatete bakangita chindoe nekia maisa barirete yani inkai the other hand inkai gubuya the other hand inkai gube singinja basikali ya singinja basikali nanda singinja na njibona okoboko koko gatenga na monyori koboko konde koge chiri kike basikali gakwari ko mutero mwana iyo kamwiro hoteli otebira kinyaro mwana yendage so time mocha akorete una bande batekuri nga Dominic akagenda akagosa igo basikali bamubwata singincho maybe ne patrol eba eita bose bari kunya kugusana n'iki chokora chinde ona n'abasikali bagakurunga oyo nabana beta bechokora na hende tari gukwana so abanta bamuguita bari ibagara umie gatumugacha gochia baganda bagamusiekera bona iri mambi na liegoreriwe imagininga na soe garime kwaika naika na chile paka Dominic yawo chanyore no oyine ro korkunyasaye oyine ro korkunyasaye kiagera kora tebinda abantu ngaki nyasaye none karo kutu tebinto kurwe meri mebya erapi nyumo monto kale meri insa tararwo meri ite okoraki tegosuka bono ngamanya kurwororo akaragira akura muna kuragira kuna kundigereri ona kundigereri kamte inonde garagira karagira gutaka gwicha kanyu nkamorenta mpaka stage kama beke gari gacha ngatebya abantu be stage muroma to muro no yone muire bakanga kama tebi chiange chubegete adorus just ordecho koiwe okay oesi byo mubiri ubege chianga chingao omwanjo murigereria hekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi umurorera sembeo okorokwa oborema asobogima litukorera mbwato mungina Jena mokerera suwo bwato omugano bwokogokia omugano very interesting kagero gwikongira inseo ndeta igoro oikaso gukune nkoro oikaso kogosa lakini ndebono oyine reganga yaito ntwebu na Ndizi TV gokomanyia gokogokia na gogosemia boigo egere nario turakine buna ntwe mwanya getinge gato gochikokorera omongina Jena rasugu Dominic kwa monyorire obwatirwe ochire chera ngaki abantu bamwabo bakarwa maete ngobwatirwe gukaba gutware kento giteiga ime yabo ndage to kwandire kerengere ki abantu bamwabo kurwabo nkoete yemo iga goseibere orwo bosemia ngaki abantu abali no borema amatu gwakorire gasti na Dominic nki kwarorire sare kitatoke useke ke sabantu bande tuchakire gaiga orurechero chirenka kwa moto yatukuze chianga abantu bamwe abanyorira amangano so nambanyore tengana begetume mbanyore tungana na bwate tu lakini rende abantu batebete ngari gocha kobanga nasira ango nabo gwatotebya bas lakini rende nyasaye nabeto mugwi nambwire sawa ono bwatera abugo ngera abantu baito bosemia abantu bane bwato moyo ngomonto moremaru anda keno monto bwendagera monto bwato moremaru ta konyuma monto bwato moremaru I mean era kemo 6 seconds arasini chire mutu aiga ngerango abantu bando bosemia bali omonto akoenda asare kurigike barua ogosogora bamurutana na goseba mutiga gochigabu egento ndatebe narorira so muntu moisbesa libona muna Dominic umuruyone igonda tebenga obiru bwingenjana na sende ntamo renganie n'abantu bali buya ntamo rengana kera rabiri narikira abantu kurumaega bakaba bagu kwani paka kwana woka shinguru chakaraki changerera one kana nanyo Dominic ngaba no moya songa wa na timukire bone gongo kaiga Dominic okorega okorigas so ndage tokotebanga muntu ndi bwensi na bakare marite na bwatubiya bwaye na ende moise pesa libaro muno yo tari gukwana utari koyugwa muna mono ndatebe Dominic ne bari ngana ndire muane ta kunyara kuri soki
takunyara kulisoki ujisiku na ataka kwera so monto igare era so monto anu monta kena ki umuru atete ko ngaka bano aya umuntu mnabona bakora imirimo mwancho murigereria no witness nenjena ki abakora imirimo ngoge kubari bona obuya bwatominikiyone tokunyara kumogenga ekiagara ngo chara nyerese bintu ngo cyo kubori naende bona to gwanjo bori gwi to gwanjo igobona go ikotange because ruga yayo to kuyimanya igonga abantu to bwato borema ebe bwato bwegenwa kubwa abantu ba kawaida mbagwato bwegenwa bona mna bona Dominic nataka ngabona nganko nyiberari takunyara kunyibera because ninyigurege ita taibweti ninyiguro morango taibweti kongo cyo kumumira sango mabere utaulia mabera kunyibora tinta getiko endera no yese ngenche chinsa umwanchwa umorigereria umongina gendera sugu bejeni mokera sugu kurumonyero asanti sana sogocha Ndizi TV ntakete kulie iranga tokubwatera nabateneri bane ngoja tole mpaka nkaga Dominic yao kolegasi tole bunao kolegasi elinde nali abantu baito balegene amangana ya tokwana na ende gukuru ase studio muira maigaye birema byonsi muira maigaita Ndizi TV ne family yao tigenya lego sendi wa mono mwanjo muligere kango chikokora tigankoletere engane ntwoni asobogima engane ntwoni asobogima lero igere omo bayeno beke gusi ogotebanga este nkungu njairete etwani pogere mwanjo muligeria engane ntwoni asobogima este nkungu njairete etwani pogere igona kwabiro kuligeria omoroberio korokunga obolema asobogima wetere taseni kiao kya Ndizi TV obwansu bwomogusi nyara kwa kuwanera gwetera social media pages chito Ndizi TV News Digital e Facebook na boigo Ndizi TV News e YouTube enamba yesi mierone yabo tambe na boigo kora twale ngana utagete toiche torigere ligoro yo bolema to nyara ko bagosinyuko ngakere simi ase simi ano monyene enamba 0704836444 0704836444 enoti isano ibere enoti nya isasato isanemo inye aseri baga lia bonsi kochakero mwarigania bomulimo minto Met Omwagi boigo kurugaria TX Abigail Kichana igona abeire omwarigania na boigo omuraria asomroberio yo Brother Power Jared Wilberforce wekebiro binde tigamurendwe Ndizi TV obwansu bwomogusi Ndizi TV obwansu bwomogusi nigo bono yakonikerundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi